Jonathan building better Africa. Mpozi soma DJ Mr. Malawi Jendele mozu musanisiende kandi kuti Nchamba nobase ni maoni mwazo kabanje mulipati mukwendela pati Tikhale bantu kwambira nankani sinanso Zokhuza ma civil servants Komanso tikhale bantu kwambira nankani Za Anyamata ena akuba Anyamata amene akuzungulira mu boma lijaso la Thiolo Kuimba uko kwa Anyamata ojakana blashi kuchokeranso kwa mitengo khonjeni Koma ndikhalenso ndili kumeneko kukhonjeni konko Pali anthu ena amafuna chitukuko kudera lawo Ndikumafuna kuti kudera kwathu kuno kuti kutukuke nafenso tizipanga izi Mwina kusegulako ka business kena kache kuti kuzienda bwino kuderalo anthu aderalo asamavutike kuti tizienda mpaka na ulendo wautali kukagula kwina kwake chakudya kapena iya isopo imwe isopo itisegule apa kashopu kuti ena ake azithandizika ndiye kuli Anyamata ena amuzi Anyamata akuba amene amakhala ndi kukhala pansi ndi kumakambirana kuti ifeyo tifuna swano tizithyola mashopu aine ake usiku kukada kukhonjeni nchitudo umene uliko kwa basi ndiye mafuna ndikambe pano ndinene pano kuti ndikhale pano ndili kumeneko kukhonjeni komanso ndikhale pano ndikukuuzani za ma civil servants kuti boma likuwakonzera zotani ndidalowa kuchipinda ndikusuzumira kuti kodi akuluakulu kumomako kukambirana chani zokhuza ma civil servants ndayigulatu pano pa radio lomwe kunena kuti ma civil servants akufuna kuonjezeredwa malipiro komano imene iyi nangopita ine kuchipindako ndikukangosuzumiramo nkuona mphikamo kuti kodi mumphikamo muli chani nanga mukuphikidwa zotani ndiye mukhale pamene pamusatalikire timve kuti amunyanani atambasula motani ndikuti tunangosuzumira ine ndikubwerera chifukwa manena kuti kusubi mwana salowa mwachonjo ine sindinalowe kusubiko nimangosuzumira kutaima chammaferemu Jitende limozi tizo kuti kodi amunyanani atambasula motani Ndesa nafike kutambasula nkhani ya ma civil servants Tingomva kuimba kwa Anyamata amene pang'ono kana blasha podikirira kuti titambasule nkhani ziwiri zimene ndabweresa lero Ndikana blush kuimba kwa Anyamata amene kuchokera ndikuti mboma lija la Thiolo khonjeni kwa mitengo kuimba bambo mau nkumafanana ndi nsambo chabwino tilowe chonchi bwanji mami chamoyo ndiyambe kuitambasula bwinobwino sapano imene yakukhonjeni kunena kuti kukhonjeni kuli Anyamata ena oganizira madera awo kunena kuti pano patisegule mashopu ndicho linga choti ife tizigulisa katundu kuno ndicho linga choti agogo awo asamaende nthawi ya Italy asamaende mtunda otali kwapeza sopo kwina kwake yaye koma tisegule shopu pano ndicho linga choti ife tizigulisa muzi muno koma kuli anthu ena odana ndi chitukuko amene amadana ndi chitukuko akakhala pansi basi kunganizira mwana wanza uzoyipa ndikumpangira upompa kana ndikukathyola shopu ndikumbera katundu Patrick Botolo ndi munthu amene wakuno kukhonjeni munthu wokubambava yeni ndikuti tu Patrick Botolo akuluakulu mukangomugwira aphedwe mukangopeza Patrick Botolo mukangompeza Patrick Botolo aphedwe akuluakulu aphedwe
ine Munyanane road ine akuzuza munthu amene kumabera anthu amashopu. Akaziwa kunena kuti wina wake wasegula shopu yake, iye amapita kumene kunkututana ndi anzake nkumapita kumakathyola mashopu a anthu. Akagwidwa Patrick Botolo tendi muphe. Ndiye kuli mamuna wina ochedwa Patrick, not Patrick koma Henry, amene ndi Henry Taya. Mbava yeneni mbava ndi kuyankhula pano ili manja mwa polisi. Anthu amenewa ndi anthu okuba. Mukamakhala nawo muziyaziwa kuti anthu amenewa ndi okuba, anthu amenewa akuzuza. Ndiye mafuna ndikuuze anthu wakuno kukhonjeni, mukaziona mbava ziwiri zimene tiye ntiwoche. Ndipangeso choncho bwanji kuimba kwa mnyamata amene Phungu Joseph Mkasa. Akuti lero ndili m'muzi muno kutembenuza anthu mtima. Mukaiuze nkhandwe yokubayo, mukamuuze Ntaya munthu wokubayo, mukamuuze Patrick Botolo munthu wokubayo. Ndili m'muzi muno lero. Ndiye mafuna ndizuze nkhandwe zimenezi kunena kuti nkhandwe ino lero tili kuno. Banji mundilole ndi utambasule ulendo ndikafike kumulanje pa boma pa ndikasokolose a polisi. Koma uthenga wanga upite kwa achisale. Department yanu ya polisi, department yanu ya polisi muiseche bwino kwambiri. Komanso mukaseche kumene kuso ndikunena atu kumene kukumulanje. Kuli a polisi ena pamulanje boma wakuba amene amagwirizana ndi anthu amene wakuthyola mashopu. Akapitisa kundende kuja sakuchedwako. Akhote akalamula bwinobwino, akhote akalamula bwinobwino kuti anthu akhale nthawi yayitali ndendemo. Iwo wakumawatulusa. Ndiye mafuna ndikuuze na Norman Chisale komanso apita mkhito kuti mupite pa mulanje pa boma pali mbava za polisi zimenenso zimatenganso ngakhale mfuti kumabwereka akuba ndi kumakaopseza nawo. Patrick Botoloyi ndinza chamene Henry Taya ndi anthu onena kuti anamangidwa kundende imene ya mulanje ndi kusungidwa kumeneko. Koma chodabwisa nchonena kuti sipinapite masiku ochuluka atagamulidwa kuti akhale ndende. Masiku awiri adapezeka anthu aja atulusidwamo. Kodi chinyengo chimene chiwachita ndani? Mutifufuzira polisi apa mulanje boma. Koma tithokoza polisi apa Thyolo kunena kuti amene Itaya imwe amugwira pano pamwe amugwira ali m'manja mwanu, tithokoze. Koma Patrick Botolo wathawa. Ndiye ndifuna ninene pano dziko lonse la Malawi limve kunena kuti mukamuona Patrick Botolo, mukangomuona akuluakulu kuli iye kumuzwe kuti wathawa, tikumufuna polisi apa Thyolo, tikumufuna. Mukamuona tikumufuna amene yoyo. Komanso ngati angapitize kuthawa tikamuona tiyeni timuphe. Chifukwa ndi anthu amene akuzunguza mkhonjeni, ndi anthu amene akuzunguza musimohoda, ndi anthu amene akuzunguza ngakhale mwachimikomu. Ndiye muzuze nkhandwe zimenezo. Komanso ndanena kuti ino a Norman Chisale ndili ndishuwa kunena kuti paja za ife zimamvera. Ino amkhito ndi maziwa kunena kuti za ife zitikazikamba pano inuyo mumamvera. Mukafufuza a polisi apa mulanje. Pali a polisi ena ake ndi atchula mayina mu programu yanga yobwerayo. A polisi amene ndi atchula mayina. Amene ndi amene akupanga chinyengo chachikulu kwambiri pa mulanje pa boma. Kumatulusa mbava ndi kumazituma kuti zichithyola. Azigawana zothyolazo. Ndiye akuthyola mkhonjeni muno mose musimohodamu ndi kumathyola mashopu a wanthu. Pamene wina wache wavutika kwambiri kupeza ndalama ndi kusegula shopu. Kodi mukufuna anthu amene amasegula mashopu aseke mashopu wa? Mbava zimenezi tikangolephera inu a polisi kutithandiza, ife tikagwira tipheratu. Mafuna nene pano kuti Patrick Botolo komanso Henry Taya
ngati sakhala kundende ngati apolisi simwasunga tikapeza ife tipatoka. Mafuna nene zimenezi asalepheresa anyamata kupanga business, anyamata azilephera kugona nkhani ya business yawo. Then mafuna ndikambe pano kunena kuti mashopu amene athyoledwa anthu akwaziwa tumukhonjenimo anyamata ake ndi awiri amenewo. Ndefe zoti tizisunga mbava muno iyayi pano patichosa zitende pano. Ine ni Munyanane road ine siningalole kuti ndera langa mkhale mbava. Anyamata amene wangakhala njinga moto apa anthu ochuluka amene wakubera anthu njinga moto ndikumaba zinthu komano akapita ku polisi nkumatulusidwa. Amene wakwenera abwerere kundende akamalize jere yawo ya 6 years. Tinapuma ifeyo muzi muno amene wakungoti masulidwa wiki yache omweyo kukathyolanso shopu ina. Adatulusidwa kumulanje nkubwera ko atangobwera ko nthake omweyo kukathyolanso shopu ina. Mufuna muzi muno ife tizilephera kusegula mashopu. Mafuna ndikuuze nino apolisi apa mulanje boma. Mukufuna tizilephera ife kukhala ndi mashopu. Ndiye mukapanga masewera ndi kutchula nonse amene mudatulusa anyamata amenewo. Mu programu yanga yobwera ingati titi tisapeze mayankho. Ife tikutchulani inuyo mutengedwe pamene pommangidwe. Wa polisi wakuba anthu opusa ino. Mukazuze nkhandwe zonse zimene zimakhala pamulanje boma sinipanga nazo mantha ineya. Ine siningamuope wa polisi oti wa polisi yo kali mwana amadiesa mbuzi. Wa polisi yo kutuka mwangane tadya nkute ifeyo limozi ndi wa polisi yo kumadya naye nkuto odiera nchere. Ndicho tinkamuopere ndi chani ineyo. Ine Munyanane ndadiapo nkuto odiera nchere. Nje ndikamuope ine wa polisi oti inayesu wadiapo nkuto odiera nchere. Chifukwa cha uniform singanipangise kuti ndikakuopeni no apolisi apa mulanje boma ya. Muganize mofasa buno bwino anyamata amene mudati masulirawa amene wamalize jere yawo. Anoma ni chisale bwana wanga ndikulemekezani kuti mukafufuze pamulanje paboma. Ndipo mukapeza awosi kuti kodi anyamata amene wadatuluka ni ndani. Mukapeza awosi apa mulanje boma kuti anyamata amene wachidapangisa kuti atuluke ndi chani. Banga choncho sabaji abapironi iwe mai ati tanzero abapironi kuimba kwa nyamata mene Harrison Kapasule. Akuti timpempherere Malawi. Apolisi akuba. Tiwapempherere apolisi akuba. Amene akutulusa zigananga. Amene akutulusa anthu othyola mashopu. Patrick Botolo watawa ndiye mafuna ndinene kwina kulikonse mawu anga Munyanane amapita patali. Amene angamuone Patrick Botolo agwidwe timangise kapena yatingopha. Bwanji mundolole kuti ndilowe mkatimo. Mmene ndikuuze niso mmene ndapita ne kuchipinda kukasusumira kuchipinda. Kuchipinda ndasuzumira cha maferemu ndikukaona kumene kwa anthu akukambira na malipiro ama civil servants ndikukwera kwa mafuta kundikukwera kwa sugar akuti boma likukambira na za malipiro ama civil servants. Ndiye ineyo Munyanane ndapita mu mphika mene mukuphikidwa zimenezi ndikukasuzumiramo mu budget imene ikubwerayi ndidakapeza kuti malipiro ama civil servants
amene akufuna kuti aonjezeredwe ma civil servants akuluakulu taonjezerani malipiro akuchepa. Tinene kubomako ifa munyanane paja timayima pa chilungamo. Malipiro ama civil servants amene mufuna kuti muonjezerewo achepa. Katundu wadula, katundu akukwera, mafuta ndi amene wakwerawa. Civil servants mukamuonjezere mtengo umenewo. Ngeni mafuna nene pano kuti boma musanatuluse malipiro ama civil servants amene mufuna kuti muonjezere. Mafuna ndikupempheni kuti malipiro mukambiranenso. Sindiululira Malawi yayi. Sindiulula mtengo umene mufuna kuti muonjezere. Koma ndimafuna ndikupempheni kubomako kunena kuti yayi onjezeranibe malipiro apite pasogolopo. Kuli malipiro amaphunzisi. Akuluakulu malipiro akuchepa. Malipiro anthu aza umoyo. Tinene chilungamo malipiro anthu aza umoyo. Ndichifukwa aza umoyo amene timakhala nawo mmuzimu. Amakhala aza umoyo achiwewe kwambiri. Chifukwa tikalawira ndi anathu kuti akapase panadolo amapezeka kuti waja kutuza kuti ine zimene sindingapangeni kwamba kaenda pita kumunda. Nkhani ndionena kuti malipiro wa aza umoyo akuchepa. Malipiro anthu aza umoyo amene amaenda m'mizimu ndikumatithandizira anathu kukweza skelo, kutithandizira zinthu zina ndi zina. Tikapita kukampeza dokotala nesi kuchipatala mukupeza kunena kuti akuthamangira kayo kapanga zake kunyumba kwake chifukwa cha malipiro akuchepa. Kuti mwina ndithamangiseko business ya freezers, mwina ndiyambe kaenda manga freezers incholinga choti ndikamalipiro kaja ndikalandira kachite nyanga. Ngeni mafuna ndikuuzeni boma la DPP kunena kuti anthu mukamawaonjezera malipiro aonjezereni poti nyanga mukuziwa nokha mafuta akwera. Zambiri pano zasokonekera. Sugar ndi amene wakwera. Zambiri zasokonekera. Ngeni mafuna ndikupempheni kubomako kuti malipiro amene mukuphikawo malipiro wachepa. Onjezerani ma civil servants. Onjezerani anthu onse ogwira ntchito mboma. Koma kantengo kamene mukuonjezeraka kachepa muchiteko nyanga. Munali ndine one DJ Rod ne munyanane. Akatundu bamba na mandwa. Mr. Malawi mphunzisi wa ma DJ. Tipempherere Malawi ndapita.